Çiyayên Kurdistanê wekî eşqa min bilind in. جبال كردستان شامخة مثل حبي. Tu wekî bihara Kurdistanê rengîn û pakî. أنت ملونة ونقية مثل ربيع كردستان. Dilê min wekî ava mezin diherike ji bo te. Dilê min wekî ava mezin diherike ji bo te. كل ما عن الثقة غاري، الثقة هي أساس أي علاقة قوية، وفي الكردية تعني باوري. Dilê min wekî ava mezin diherike ji bo te. Dilê min wekî ava mezin diherike ji bo te. Baweriya min bi te wekî zinarekî qaîm e. Baweriya min bi te wekî zinarekî qaîm e. Bê bawerî eşq nabe. بدون ثقة لا يوجد حب. Ez bi her tîpa navê te bawer dikim. أنا أؤمن بكل حرف من حروف اسمك. كلمات غزل للحبيبة. إليك كلمات قصيرة ومؤثرة يمكنك قولها لحبيبتك. Dilê min wekî ava mezin diherike ji bo te. كلمات عن الثقة باري، كلمات عن الثقة باري. الثقة هي أساس أي علاقة قوية، وفي الكردية تعني باوري. Dilê min wekî ava mezin diherike ji bo te. Dilê min wekî ava mezin diherike ji bo te. Baweriya min bi te wekî zinarekî qaîm e. Baweriya min bi te wekî zinarekî qaîm e. Baweriya min bi te wekî zinarekî qaîm e. Ez bi her tîpa navê te bawer dikim. أنا أؤمن بكل حرف من حروف اسمك. كلمات غزل للحبيبة. إليك كلمات قصيرة ومؤثرة يمكنك قولها لحبيبتك. البوت عن الثقة باري.